E, kēia nō kuʻu wikiō wehewehe, mea kuhikuhi. A wikiwiki ana nō au kēia. Um, hoʻomaka nō kēia me ka ʻano ka moʻokūʻauhau ʻeā, ka wehewehe ʻana ʻo wai lā hoʻi ka poʻe i loko o kēia a ʻo wai lā ko lākou mau kūpuna. Ka mea hoihoi i loko nō o kēia, a pilikia nō wau ma ka heluhelu ʻana ʻoiai nui ka ʻōlelo ʻana kona, ʻeā, kona kaikaina, ko wai lā me kēlā nō. But kēia nō kaʻu, how do I show you this? Kēia nō kaʻu i maopopo. Aia ʻo Kahoukapu, he aliʻi, ʻo ia ka aliʻi o ka ʻāina. A i kona kaikaina, ʻaʻole nō wehewehe, ʻaʻole nō hōʻike ʻia kona inoa. Ma hope, ʻike ʻia nō ʻo Hina, ka makuahine o Kūkaʻōhiʻalaka. ʻŌlelo ʻia ʻo Kūkaʻōhiʻalaka ke keiki a kona kaikaina ʻo ko Kahoukapu kaikaina, ʻaʻole nō naʻe i hoʻokomo ʻia nō kona inoa. A ma hope, Kahoukapu, ʻo ia ka aliʻi o Hawaiʻi a puni, kāna wahine ʻo Kūkaʻilani, Kūkaʻilani, he mau keiki kāna, Kū a me Pali, a Pili. A ʻo Pili, a ka, kona wahine ʻo Punahoa. A ma hope, ʻo, and ʻōlelo ʻia nō ʻo Kūkaʻōhiʻalaka me Kū, ʻo ia nā mākua o Keāmalu. Wait, let me just put the date here. 1962. I mea hoʻomanaʻo nō kahi i loaʻa i ke ana. Ka mea nō naʻe i hoihoi i loko o kēia um, kahi mau mea hoihoi loa nō ma loko nō o kēia wehewehe ʻana. Trying to find it. Oh, maneʻi. Kō aʻela ʻo Kū i kona kaikaina i kuhina nui nona. Manaʻo au, ma mua, manaʻo ʻo Kuhina, oh, ka maʻamau ma kaʻu ʻike ʻana ma mua. Manaʻo au, Kuhina, uh, i ka lua nō hoʻi kāna mea um, ma lalo pono o ke aliʻi nui. Akā, nā manawa a pau, ʻike ʻia nō he wahine, ʻeā, ʻo mea, ka mea mea, ʻo mea, ʻo wai lā hoʻi kona kuhina nui, ʻo ia mea ʻo, um, the one famous one from Maui, Kaʻahumanu, ʻo ia ke kuhina nui, no laila manaʻo he wahine, ʻo, ʻo ia ka maʻamau, akā manaʻe, akā nō naʻe, koho nō ʻo Kū i kona kaikaina, he kāne, ʻo Pili hoʻi, as kuhina nui nona, ʻeā? A noho lākou kahi a mea ho mea ʻē aʻe e hōʻike aku ai, hoʻomake aku au ke maneʻi huhū ʻo Punahoa iā Kūkaʻōhiʻalaka, he mau wāhine ʻeā kēia, Punahoa wahine, Kūkaʻōhiʻalaka wahine. A huhū ʻo kona nānā ʻana aku, he wahine maikaʻi ʻo Kūkaʻōhiʻalaka, a maikaʻi hoʻi nā kāne. Pehea lā, no ke aha ʻo Kūkaʻōhiʻalaka e noho ana, hele ʻole nō, hele pū ʻole nō me kāna kāne i ka lawaiʻa? Hele pū ʻole ʻoe me kāu kāne i ka lawaiʻa, no ke aha lā? A i aloha paha, i kou aloha paha i kaʻu kāne. Hoʻomakeʻaka kēlā ʻano. Um, hoʻohuoi ʻo ia i kana hana, hana, hana aloha ʻana i kana kāne. ʻO ia ka mea hopohopo nei, ʻeā? Um, ʻūpehupehu nā maka, pehu, ʻeā, swollen. ʻūpehupehu, yeah, me kēlā no ka maka. ʻO ia, maneʻi, oh, hōʻike ʻia. Uh, ma hope, ma, maopopo nō iā kākou, ʻo Hina ka makuahine, ʻeā? Akā naʻe maneʻi, ʻōlelo ʻia, oh, yeah, e kipa nō paha kākou i kou makuahine, he kahuna ʻike ia. Um, he kilo kuhikuhi puʻuone a he kākāʻōlelo. Mamake wau hōʻike kēia he mau ʻano kahuna ia nō. ʻAʻole loa i like nā kahuna a pau. A no laila, he hoihoi nō hoʻi kēnā. Kēia mamake wau hōʻike kekahi he mau hua kū kekahi i ka pelapela. He mau hua kū i ka pelapela, ʻeā, ke ʻano o ka ʻōlelo ʻana. Kona. ʻōlelo ʻino ʻana, kona huhū ʻana nō iā mea ʻo Punahoa iā Kūkaʻōhiʻalaka ʻo ia kāna hana, ke ʻano o kāna ʻōlelo ʻana, he hua kū i ka pelapela. Ke ʻano e wēwē ai, ʻaʻole nō i ʻōlelo pelapela, aia kekahi hua i ka pelapela. Ma hope haʻalele, wēwē, kēia. A ma neʻi nō, ʻo ia ka big reveal. Oh, ʻo Hina kona makuahine. And then manaʻo au, okay, he moʻolelo hoihoi loa nō kēia. Ma mua, manaʻo au, ʻo wai lā ʻo Keamalu? ʻAʻole wau kamaʻāina. Akā naʻe, kēia ke keiki a oh, he moʻopuna ana nō ʻo ia a Hina. No laila, hoihoi loa ana kēia moʻolelo. A kona mau kūpuna, kona mau mākua, ʻo Kūkaʻōhiʻalaka a me Kū. A ʻo ia kekahi mea ʻē aʻe e kuhi ai, ʻeā? Manaʻo nā poʻe a pau, oh, nā Kū a pau ua ʻano like, ʻaʻole paha, ʻaʻole ia kahi mea hoʻokahi nō. ʻAʻole nō hoʻokahi wale nō Kū, he mau Kū. Kēia nō, hōʻike ʻia, Kūkaʻōhiʻalaka, hoʻokahi Kū, a kona kāne, kāna kāne, ʻo Kū, a kēia Kū, he puni ʻo ia i ka lawaiʻa. So, ʻaʻole nō kēlā ʻano kū i ka i ke kaua, kū ʻo ia, he kū nō no ka lawaiʻa ʻana. Anyway, koe aku ia, a ʻike ʻia ana nō ke ʻano o kēia mau kānaka ma loko nō o kēia moʻolelo. But, a kekahi mea ʻē aʻe, aia nō he loko iʻa me Makalei, ka lāʻau iʻa e kū ana ma ka Mākāhā me ka nui. So, kēia, aia nō kēia i uka o ʻŌlaʻa. Pehea, ʻōlelo ʻia kahi ʻē aʻe o ko lākou noho ʻana? Oh, yeah, yeah, ʻōlelo ʻia nō ma Hilo Waiākea, kēia manawa ke ʻōlelo nei ʻo aia nō ma uka o ʻŌlaʻa, i uka o ʻŌlaʻa. Um, ka, ka mea hoihoi oʻu, uh, kahi e, ka holo ʻana o Makalei, ʻeā? Nui ka moʻolelo pili ana Makalei, kahi o kona holo ʻana. Holo pū nō ka iʻa, but ma hea lā hoʻi, no hea mai nō kēia, kēia lāʻau ʻo Makalei. ʻO ia wale nō. He hoihoi ana nō kēia moʻolelo. ʻO kēia nō ka mahele mua ka paʻakikī loa ʻoiai ʻaʻole nō kamaʻāina kākou i ka poʻe i loko o kēia moʻolelo. Akā, kēia manawa nō ke ʻano hoʻokamaʻāina nei kākou a ʻoi aku ana ka maʻalahi. But we'll see. Kēia mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.